Hello, moi ase Mohamala. Etia sabo Hornbill TV Roundup News. Ministry of Home Affairs pra koa toh India te Nagaland state ekla hi police personnel lagia opor ase. State karne police personnel sanction strength toh 26,738 ase, hoile bi etia 28,113 police personnel ase. Etu te 1375 police personnel toh bishi ase kuishe. Aro Assam Police toh tai khan laga state laga law and order situation maintain kuribo karne 15,351 police ke lagi ase kuishe. MHA koa toh state te police kiman thakibo lage, etu toh nijor state sorkar laga opor te ase. Ministry koishe North Eastern states te bishi bhag toh police personnel karne vacancies thaki ase koishe. Arunachal Pradesh te toh 2737 ase, Manipur te 5634, Meghalaya te 1739, Mizoram te 3205, Sikkim te 810 aro Tripura toh 6925 police personnel vacancies ase. Hoile bi Nagaland toh India laga ekla state ase, kuntu sanction strength 26,738 police personnel ase, hoile bi 28,113 police personnel ase. Etu te 1375 police personnel toh bishi ase. Assembly sanction strength toh 86,959 police personnel hobo lage. Hoile bi etia toh 71,608 police personnel hi ase aro 15,351 police personnel toh komti ase koishe. Bureau of Police Research and Development laga police organization karne data thakia toh India te police laga sanction strength toh 26,23,225 ase, hoile bi etia tak toh 20,91,488 jun ase aro alag alag states te 5,31,737 vacancies ase koishe. Manu komti toh states police khan ekla nohoi kena central paramilitary forces te bi manu komti ase koishe. Assam Rifle te vacancy toh 8035 personnel ase, sanction strength toh 65,143 ase. BSF te 28,905 jun lagi ase, sanction strength 2,65,173 pra. CISF te vacancy 24,161 personnel ase aro sanction strength toh 1,63,313 ase. CRPF te vacancy toh 27,825 personnel ase, sanction strength toh 3,24,723 pra. SSB te vacancy toh 18,633 personnel ase, sanction strength 97,792 pra. ITBP te vacancy 5169 personnel ase, sanction strength 88,439 personnel pra. National Investigation Agency te bi manu lagi ase koishe. NIA te manu komti thakia karne aro manu deputation pra anibole koshish kuri ase koi kena MHA koishe. NIA laga sanction strength toh 1277 post ase, etu te 144 post toh September 2020 te banaishe. Etia toh 427 post, etu te notun bana laga 144 post toh vacant ase. Vacancy laga percentage toh total sanction strength pra 33.43% ase koishe. State DGPs aro CAPFs laga DSG khan ke NIA te cholabole para aro jabole mon thakia manu khan ke phatabole koi ase koi kena MHA pra janai dishe. Ja sal August te Health and Family Department pra BSL lab nimite research scientist aro lab technicians khan laga post ulai kena November te recruit kuri loa piche, etu sal Ao Students Conference khan pra allege kurishe ki reliable source pra tai khan jani paishe merit pra candidate select hua khan kun ke temporary lobole November 5, 2020 te administrative approval karne recommend kurishe. Etu khan ke department pra maintain nakuri kena notun appointees ke etu post karne recruit kuri loa kuishe. Tai khan pra etu time te favoritism aro nepotism allege kurishe. Monday, June 21 te aro bi Students Conference etu pra Health and Family laga minister ke yad dilai kena etu mamla sai dibi kuishe aro aspiring students khan ke insaf dibi koi kena mangishe. Tai khan pra aro kuishe enika lobole naparia acts khan te chupchap hui kena sai nathakibo kuishe. June 20, Sunday din te Patkai Bridge osor te sham 5 baji nishina te duita mota aro ekta maiki nodi te pani dangor ahi kena lui ja te duita mota bachishe aro maiki toh napai kena thakishe. Hoile bi aji phujur victim laga body paishe koina report paishe. Ahibi etu laga detailed report moi khan laga reporter Azan logot janibo. PM nishina di Patkai Bridge la nodi di itu incident tu happen hua la ase. Aro itu piche di police khan aro itu Chumu la youths khan ahina dead body tu bisari thakishe hoile napai na thakia tu aji morning 4:20 AM di paishe koi kena sources para koishe. Aro itu tu bridge la niche di paishe koi kena janai di ase. Piche di postmortem karne family khan tu willing thakia nai, itu karne takhan family ke dead body tu hand over kuri dishe koi kena bi janai di ase. Aro itu victim tu 19 years thakishe koi kena bi janai di ase. Moi reporter Azin Jamir with camera person Pankaj Kurong for Hornbill TV. Dimapur Police aro District Administration khan pra aji District Administrative Officials aro Busti Gamburas laga age pra NSCN-R laga temporary operational camp Padumpukhuri, Dimapur te thakia bon kuri dishe. Commissioner of Police Rotihu Tetsu pra update dia hisab te tinjon ke dhuri loishe kuishe, assault, kidnapping aro robbery laga multiple charges te. Etu tinjon pra Dimapur te alag alag jaga te labour contractors khan logo puisa snatch kuria bishi complaint pa piche te tai khan ke dhurishe kuishe. East Police Station pra tinta gari aro ekta bike bi dhuri lua jani paishe. Etu laga case te police officials pra Hornbill TV ke kuishe, etu tinjon buhi thaka jaga tu temporary operational camp ase aro ceasefire ground rules violate kuria karne police pra camp raid kurina bon kuri dishe kuishe. Ekta serious data breach kuria dia mamla te Amazon.in laga shopping website te saman bikri kuria ekta pra CBSE class 12 puria Nagaland students khan laga personal details khan bikri kuri thakishe. Nagaland laga CBSE students khan kun 2019 to 2020 batch laga ase, tai khan laga naam, baba laga naam, address, contact numbers, emails, school laga naam aro alag personal details khan online shopping website Amazon.in pra bikai thakishe. June 21 te dikhi paishe ki bikai thakia manu kun laga naam Shastri Nagar Charia Puri koi kena thakishe. Tai Amazon te nathakia hoishe. Aro kitab bi website pra uthai dishe. Etu homoi Nagaland School Education Department laga Principal Director Shanavasi pra Hornbill TV ke koishe ki etu state sorkar laga side pra breach kuria laga nohoi, kile mane etu CBSE laga ase aro tai khan laga side pra eku leak kuri dia nai koishe. Tai koishe department tu enika galti kuria khan te hoshiar ase aro ahia din khan te nakuribole lage. Facebook page The Naga Mirror koi kena thakia pra June 18 te initiate kuri kena Amazon India laga Director of Legal aro Associate General Counsel ke Delhi High Court pra advocate ekta logote legal notice pataishe koi kena ki Amazon pra enika bikabole dia toh platform ke misuse kuri ase aro etu sale kuria ke nahataile mamla toh consumer court, criminal court nohoile bi civil court te loi jabole koi dishe. Media kunuba aro parents khan pra bi chinta dikha piche te Amazon pra etu sale hatai dia dikhi paishe. Etu kitab bikai thakia tu Google Drive link ekta te Excel sheet format pra thakishe. Report khan laga hisab te bikai thakia manu pra koi thakishe. Kitab te 915 contacts ase aro students khan laga naam, tai khan laga baba laga naam, contact number, email ID, school laga naam aro pin code logote district laga details sob pabo koi thakishe rupees 299 pra. The next news. Aji kunba din piche te state te COVID-19 laga nutun positive cases 100 laga opor ja dikhi paishe. 126 cases report hoi kena. Etu khan laga majo te Kohima pra 68 jon thakishe, Dimapur pra 18 jon, Mokokchung pra 16, Zunheboto pra 9, Kiphire te 3, Tuensang te 3 aro ekta ekta Longleng, Mon aro Wokha pra report hoishe. Manu bhal hua bi 166 jon thakishe, tate 53 jon Dimapur pra, Kohima pra 64, Mokokchung pra 31, Zunheboto pra 7, Mon pra 5, Longleng pra 3, Phek te ekjon, Peren te ekjon aro Wokha te bi ekjon bhal hoishe. Etu homoi aji Dimapur pra tinjon laga jan jaishe, Kohima te ekjon aro Wokha aro Mon te bi ekjon ekjon laga jan hari dishe. COVID nimite sorkar laga data hisab te itya 100 manu COVID hospital te admit kuri kena ase aro 1545 manu home isolate kuri ase. Dimapur te chawal khan laga majo te plastic bi thaki ase koi kena khobor phila te testing karne dia toh food analyst report te koishe ki rice sample test kuria khan te fortificants ase aro etu para chawal khan fortified rice ase koi kena jani paishe. Principal Secretary and Commissioner Food Safety Amardeep Singh Bhatia pra Monday te janaise, plastic chawal ase koi kena allege kuria te kuntu khan Food Safety Officer Dimapur pra State Public Health Laboratory te test kuribole sample pathai dishe, itu khan ke fortificants ase koi kena confirm kurishe, aru itu chawal khan fortified rice ase koishe. Rice kernels khan ke microscopic examination kuria te Oryza sativa species laga rice starch thakia paishe, aru itu khan te viral video te dikha nishina eku plastic nai koishe. Statement te koishe, standardized parameters laga hisab te test kuri dia rice sample to Food Safety and Standards Regulation 2011 laga regulation laga prescribed limit te hi ase koishe. Tai janaishe, Food Safety and Standards Regulation 2017 laga under te food fortification to standardized aru operationalized ase, aru chawal khan ke fortified kuribole pare dusting, coating nahoile bi extrusion technology chulai kena. Kure mill para bhangai dia chawal khan ke pulverize kuri kena vitamins and minerals logote milai die. Tare para fortified rice bana koishe. Food Safety and Standards Regulations 2017 under te fortified food khan laga package sob te fortified with koi kena fortificants laga naam likhi kena rakhia bi janaishe, aru tai laga logo plus F label thakia bi koishe. Assam's Congress MLA Rupjyoti Kurmi kun June 18 te Congress pra olai jawole tai laga resignation dishe. Aji Bharatiya Janata Party join kuri lushe. Mariani MLA Rupjyoti Kurmi aji June 21st te BJP join kurishe Chief Minister Himanta Biswa Sarma aro alag senior leaders laga presence te. Kurmi pra BJP join kuria homoi koishe, indigenous manu karne bhabna aro kam nakurile future to danger hoi jabo koishe. Aro koishe ki tai BJP join kuria to olop deri hoishe. Hoile bi Assam manu khan BJP power te thakia homoi ahibole din te bhal kam kuri dibole biswas kuribole paribo koishe. Kurmi to Eastern Assam Mariani constituency pra char bar election jitishe 2006 aro para, aro Kurmi to ekla Congress MLA ase, tea plantation workers represent kuria to. June 18 te Kurmi pra tai laga resignation dishe Congress state president post nadia piche te. June 21st World Motorcycle Day laga din te Nagaland Motorcycle Club pra Power Department laga 217 field staff kun khan bishi bhag work charge employee ase, etu khan ke Dimapur, Kohima aru Tuensang khan ke madad dishe. Electrical field workers khan aro tai khan laga counterpart khan department alak kunba te kam kuri thakia khan technical aro financial dikdari thakile bi pandemic homoi te bi state te electricity disruption nahibole risk bishi uthai kena kam kuri thakia kuishe. Club pra kuishe, etu kam kuria manu khan government servants alak khan kunba ghor te thaki kena kam kuribole paria, nohoile bi office te pandemic nimite chuti pai thakia khan nishina naparia. NMC pra etu nimite tai khan laga service dia karne appreciation aru gratitude dikhabole rupees 1,08,500 club members khan logote jama kuribole parishe kuishe. Aro tinta districts Dimapur, Kohima aro Tuensang te 217 field workers khan ke bhag kuri dia kuishe, tai khan laga office logo para. Aji pura dunia te 7th International Yoga Day mania nishina Nagaland te bi Bharatiya Janata Party pra Yoga for Wellbeing laga theme ST Jain Girls College Dimapur te manishe. International Yoga Day program te kotha koa homoi Nagaland BJP State Executive Member Pramod Singh pra kuishe ki BJP khan International Yoga Day mania tu yoga laga importance manu khan ke aware kuribole aro yoga laga benefits khan junai dibole nimite kurishe kuishe. Tai aro kuishe yoga tu manu laga physical aro mental health maintain kuribole modot kure. Etu ekla nohoi kena enika pandemic homoi te yoga pra immunity boost kuri dibo aro coronavirus laga khilaf larai kuribole bi modot kure kuishe. International Yoga Day is a nationwide program of our Bharatiya Janata Party. In all the districts throughout India, till mandal level, we are organizing this to promote this awareness na, manu janibo lage what is the importance of yoga. So to increase our immune system, we have to have a little bit of exercise. Yoga is renowned throughout the world, ठीक है, and it can be done at your own home also. So moikhan yoga kurile moikhan la health nimite bhal ase, and yoga is not just a exercise. I feel that it gives you peace of mind. Yoga is such a practice that not only for one section of the body, It gives you throughout your body. It helps you throughout your body for immune system. Itu strengthen kore. It's not only in India, it's throughout the world. So the thing is, our people should be aware ki yoga kile moikhan kuribo lage, and yoga should be done with a discipline. Discipline ahise kole our living style will really prosper. Moikhan health bhal thakise kole to ki ki hole bi sob bhale hobo to na. Bimar nathaki kena aram pora bohile to iman khushi la kotha ase na. Etia corona la pandemic time te moikhan sob kiman dukh pai ase. So itu khan disease khan ke fight kuribole to moikhan bi olop to exercise kuribo lage to keep ourselves healthy, so that eneka bimari khan aha to moikhan fight kuribo paribo, our immune system will be stronger. And yoga to, as I told you, spiritually also it helps you, it brings peace of mind. So nothing better than that, I guess. Aji pura dunia te 7 International Yoga Day mana time te yate Nagaland te bi BJP khan para under the theme Yoga for Wellbeing koi kena etu la theme under te yate JN College te manaise. Aro yoga toh ami khan la health benefits te bishi modot diye aro ami khan la stress relief kure aro energy bi bishi boost kure. Etu karne ami khan yoga practice kuribo lage. Moi ase reporter Renchmi with camera person Aaron, sai thakibi Hornbill TV. The next news. Manu bishi smartphones nathakia aro COVID vaccines lobole karne phone pra slot book kuribole najania karne manu khan ke modot dibole Congress Party pra aji Nationwide Congress COVID Sevak campaign launch kurishe. State te bi Nagaland Pradesh Congress Committee khan Nagaland Congress COVID Seva Committee logote Kohima aro Dimapur te manu khan ke madad dishe. Manu khan ke medical personnel khan para hi vaccine dibole paria mon te rakhi kena Nagaland Pradesh Youth Congress President Limayangba pra Hornbill TV ke koishe ki tai khan toh manu khan vaccine lobole nimite registration kuribole diktar pai thakia khan ke madad kuribole ase. Tai koishe Congress Bhavan Kohima te registration drive ja toh 3 din hoishe aro Monday sam tak tai khan 24 manu ke madad kuri dishe. Limayangba pra janaishe, registration drive toh weekdays khan te hodai din 9 AM pra 12 noon tak kuribo. Aro kun slots pabole napari kena ase, etu khan ke Congress Bhavan te tai khan laga Aadhaar card loi kena ahibi koishe. Madad lagi ase koile manu khan ke ahia homoi SOPs khan cholabole bi janaishe. 20 June tak Nagaland te vaccination laga status 4,08,531 doses cholai dia dikhai dishe. Sorkar pra Sunday sam te update kurishe, manu 3,53,141 first dose lui kena ase aro 50 Poumai Naga COVID Task Force pra pasta primary health centers te COVID essentials aro power backup donate kurishe, second wave COVID-19 pandemic larai kuria te modot dibo karne. Aji Senapati district te Poumai Naga khan thakia jaga te healthcare centers ke support dibo karne COVID Task Force pra alag alag individuals, organization, churches aro bosti logo pra donation jama kurina aji pasta PHC te COVID essentials aro power backup donate kurishe. Adhari Mahio, MSc ADM Senapati pra donation dia saman opor te tai laga khushi janaishe aro koishe ki health institutions te etu dia laga equipments pra health centers te bishi modot dibo koishe. Dr. Fokreho Fozi, Chief Medical Officer Senapati pra koishe ki etia district te 55 positive cases ase aro 51 patients to home isolation te rakhina ase koishe 17 days nimite. Aro koishe 60 to 70% total population to vaccine loa nai koile herd immunity develop kuribo naparibo koishe. Aro COVID-19 laga seriousness rokhai dibole to vaccine maria pra hobo koishe. Etu nimite Poumai Naga COVID Task Force ke etu laga khobor spread kuribole bi koishe. India te COVID-19 laga second wave to komti hua dikhi paise aro ja 24 ghanta bitor te 53,256 notun infections report kuria dikhi paise. Kintu 88 days laga bitor te sobse komti ase koina Union Health Ministry pra Monday din te janai dishe. 24 ghanta bitor te etu bimar pra 1,422 muria aro 78,190 bhal hua report hoise. Etu notun cases milai kena case load to etia 2 crore 99 lakh 35,221 cases te khara ase, 7,02,887 active cases milai kena. Ministry of Health and Family Welfare laga hisab te desh te daily positivity rate to 3.83% ase aro weekly positive rate to 3.32% khara ase. Central Board of School Education pra Supreme Court logote ekta notun affidavit te koishe board to aro alak committee class 12 results laga disputes nimite deal kuribole constitute kuribo koishe. CBSE pra ekta notun affidavit Supreme Court ke file kuri di koishe board to hoile aro ekta committee set up kuribo aro itu pra class 12 laga results nimite disputes olai thakia tu deal kuribole dibo nimite hobo. Board pra koishe students khan evaluation criteria te mon khushi hua nai, itu khan tu optional exam August 15 pra September 15 tok te pra thalibole karne CBSE laga application window te pra register kuribole paribo koishe. Itu to hoile CBSE laga results declare hua piche te pra shuru hobo. Hoile bi CBSE laga fresh affidavit te pra koishe optional exams to August 15 pra September 15 pra hi thalibo aro itu to COVID laga situation to bhal hoi ja piche te aro offline exam dibo nimite normal hoi ja piche te hi hobo. 1000 aro itu opor nishina students khan milai kena Supreme Court logote ekta file petition te para CBSE khan ke class 12 private aro compartmental exam to cancel kuri dibi koishe aro itu group para equal party regular students khan nishina hobo nimite demand kuri ase. Affidavit te CBSE para koa to compartmental exams to anytime August 15 aro September 15 te para hobo paribo koishe. Itu petition Supreme Court te file kuria khan to CBSE laga class 12 evaluation to CBSE laga assessment formula aro alag education board regular students khan nimite hobole aro results khan to thik homoi te hi release kuribo nimite thakishe. Petitions laga report hisab te para dikhi paishe ki CBSE ke direct kuri kena class 10 aro 12 private aro compartmental students hoile bi tai khan laga objections to file kuribo paribo evaluation criteria laga hisab te para tai khan para results to khushi pa nai koile aro itu to reasonable period of time bitor te hi hobo paribo. Class 12 para practical aro internal assessment to CBSE laga portal te upload kuri dibo koishe. CBSE laga results to July mohina 31 din hi declare kuribo koishe council para Supreme Court ke. UN laga report ekta hisab te jua sal India to foreign direct investment te $64 billion paishe koishe aro dunia te sobse bishi bahar para pa top 5 te thakia koishe. UN Conference on Trade and Development laga World Investment Report 2021 te koishe pandemic para global FDI flows khan ke bia para mari dishe. Aro 2019 te 1.5 trillion thakia tu 35% giri kena ja sal $1 trillion te ahi jaishe. Dunia laga jaga alag alag khan te COVID-19 karne lockdown thalia para jai thakia investment projects khan ke aste kuri dishe aro recession ahibole bhui para multinational enterprises, MNEs khan ke notun project sabole lagi jaishe. Kintu report laga hisab te India laga FDI to 2019 te $51 billion thakia para 27% uthi kena 2020 sal te $64 billion hoishe. Etu khan bishi bhag information and communication technology industry para ase. Pandemic para dunia sob te digital infrastructure aro services khan laga demand uthaishe. Etu para ICT industry ke target kuria greenfield FDI project announcement khan laga value 22% uthai dishe. $81 billion tak India te ICT industry dangor khan ahia majude online retail giant Amazon bi ekta ase aro tai khan para ekta $2.8 billion investment kurishe. Etu thakishe Roundup News, aro enka nishina latest updates pabole karne Instagram, Twitter aro Facebook khan te @HornbillTVOfficial follow kuribi.